A ma tye ka donyo i pil aye Jenerol Anyome Kac. Ogele ma ngut opong ki i agago ma oturo teko obino ka romo ki twoni ma tye pa dee. Cung ki tyen aryone pa nyomo ka macok. Nyom kanya cok kingiyo kena kilwongi ka camo te dek. Dok bene jo ma nyomo kanya cok-ki jo cal lik naka ka nongo an anyako kede pe bedo cora naka Yecu ducu. Ma bene cunagi oduro cabun ki cukari. Ka an jeno orol anyomi kac, anyomo wa dyara kongo. Ma ka acito ka mara, acito ki dege, tek apye nongo dyang tye i ngom. Dong bedo ki kunnu pira mitne ni biye ngwen. Cakke ceng tin, amito acikwu wun jo loyo cak ni, ka ngat pud nyomo kany acoke, Ka pe lakwo, ci nongo lakotte. An anyomo kany abor ma ka an acito ka calo atye ka nyomo i loyo cak ka eni, jo yo lukole aye myelo rediona, jo ma kany i yitgi dingo. Pien redio mubukok kany-ni mon aye igi tye myero kicwal loko malo abic. Co awaco gero macek ni an jwi wun wuwinyo ni Jane orol, gin na dong wumito loyo aye peny, ngetta koro ongek kono onweng kubin. An apwoyo lwak dak tyen me aryo. An amito penyo in ladit anyomi kac. Ma aneno ka mari bene ki pa lwo kene ki wi mon pe cek be kine pe boyo. Ka pe kicwali pa neo, ci wii obo balana otoka goyo i yo. Ber, amito penyo in anyomi kac in. Malo awobi maca, anongo icok ki ka mani anyomo cok ko. Ka wecce ni anyomo wa DR Congo, ka imito amita an adegi. In ibedo nining ma dong ci inyome mabor-ni? Kite obedo nining? Atye ka neno naka ki lenge ma ka ne inyako-ni wa i kono agero. An ka omiyo openyi yo. Anyomo kac naka wan mene ca amato yat pama ni omato pira.